Ripengrang, da·alde na·simangna kan·dike vlog ka·na gita am·enga, jean chinga da·al ian Upper Bagangipachi chinga field work re·angenga. Ia MARD student-rang mo baksa, kan·dike dakemingna ramarangko mesokatgen aro songnokrangko na·simangna mesokatna gita am·gen mo. Songni A·chik songko chinga field ka·enga. Bharnia songni ian damsa A·chik song donga. Upper Bagan, mijalo chinga Dehal Bagan re·anga, nemo Dehal Bagan vlog ka·bajaha, neba da·al gugittan re·genjokona mo, kan·dike uko mesokatgen Dehal Bagankoba, ngemona Dehal Baganni kosakchi chinga da·alde Upper Bagangipachi re·angskaenga field work. Kan·dike niangbo mo video-ko. Ua kosako chinga dongenga. Main nigemina ia ka·mao showroom ge·sa donga, Bajaj. KK Auto Bajaj showroom. Ia finance-ba ra·na gita man·gen. Ripengrang, ian Barni Bajar sokjok, ia paksachi Barni Bajar. Ia paksachi, ia gitan Norbong re·gen, Raja Bagan, Rangsakona. Saksa, iaban chingming apsan re·enga. MARD dakgipa last semester. Dakeming da·o chinga ian Barni dolong ong·jok, bilongen an·senge dolongde. Barni dolong ian. Bilongen an·senge dolong. Dakemingna chinga ia side-chi re·gen. Ia chin Upper Bagan aro Dehal Bagande. A·chik song mitam inode mix ong·aia ia sepangode. Dakemingna adita nitipale re·ani ja·mano kilometer 4-5-rang ong·gen Upper Baganonade. A·chik song totally. Dakemingna ripengrang, na·simang jemangan angni channel-ona skanggipa re·batenga mo, subscribe ka·na gualpanabe, like ka·na, share ka·na gualpanabe mo, ripengrang. Saksa ripeng rim·jok, jere Nagaland-oni ong·a. Iaba apsan moksa field ka·a. Ian ripengrang Bethany Hospital, Byrnihat. Byrnihat maiba Jirang constituency-ni MLA-ni nok ian. Chinga an·tangba rent-ba uchiba bini nokon dongenga, para. Jirang constituency-ni MLA. Da·o present MLA. Byrnihatni Primary Health Center. Ramade indake dakaia. Ripengrang, ia ka·mao chi nikatenga mo, ian Norbong chi ong·a. Umling chi, dakemingna kosakchi hydro project dam-ba donga, kosakchi. Aditan chide dal·a. Dehal Bagan ong·aijok iade, ripengrang. Chinga mijalo re·baa ianona. Ianiko field ka·achim, ianona anga vlog-rang ka·jaha, video-rang ka·jajok. Eba da·al chinga kosakchi re·angskaenga. Upper Bagangipachi chinga re·angenga da·alde. Ia chibakan skul nokchim, Dehal Bagan skul nok. Mija World Environment Day-oba chinga iano re·baa aro mijaloba re·baa. World Environment Day-o chinga iano bolrang ge·angaha. Ripengrang, ia dokano chinga mijalo cha ringenga. Ayo, ayo. Ian Dehal Baganni gilja nok. Mijalo ia nokonika chinga mijalo. Ian gital mo Apal Baganchide chingaba ian skanggipa ong·enga. Mijao tongsanade i·bajok ai, unona chinga sir, ia Dehal Baganni assistant teacher-ni nokona chinga re·baa inona ian sepang. Ai, uan sir-ni nok. Ai, uan sir-ni nok ong·a. Ian biji cha·baha nonade. Mi cha·e angpiljok sir-ni noko. Mai pagipan mingachim gualpiljok angaba. Dejangrangko poraiatenga Shillongrangchi. Song an·senga bilongen. Baksachi re·gatenga factory. Mai factory-chim ma·sijajok. Bilongen factory bang·a ianode. Da·o bisong data collect ka·tokenga. Ema adita self help group-ni president secretary-rang re·baa aro songni chairman donga. Dakemina bisong sing·na nangarangko da·o bisongchiko sing·e ra·engamo, data collect ka·enga. Ripengrang, da·o chinga ian block-ni gita nok man·giparangko photo ka·na gita re·angenga. PMAYG-ni gita jemangan block-niko nok man·achim, uarangko chinga photo ka·na gita da·o chinga re·angenga nokantiona. Widow scheme. Mande jakani giminsa na·angna salmanimo. Oh. Bilongen ramarangde risky ong·a. Oh. Dakaksa inangaia. Te lekka dongen mandikengade. Am gokai bura. Oh, dakle. Maiba wachiode rimilgenera, mikka wasimsimodera. Aro wachiode mai. Wachide, wachide besal dingaro ora. 2019-20 man·a bia. Yang machot. Oh, ini nang·ni nok ong·jamo. Oh, chanchia nang·ni nok neming. Kosakchi angkugen chinga. Chairman-ni nokchi. Biaba man·ana skango. Da·o kosakchi chinga jol jol. Chona rama dakpile. Single nanggen oe. Ayo, ga·akna sikjaenga. Ma donggen hai. Single yang ibu. Sir Surya. Sir Surya. From Nagaland. Ian sir-ni nok, chairman-ni nok, emang ka·aha. To bia 2016 to 17 man·a. 16, 17. M1 wages komo. Da·o kosakchi. हाय। क्यों नहीं जाएगा? हाँ? Ong·jok ripengrang. Nok ge·gni ge·gittam ka·jok. Ranikor. Ranikor oe. Ranikor ada abdeng sama. Abdeng akan aja sudah. Abdeng, abdeng akan ya. Oh, chingni bike-ko uchi turn ka·na gita man·jawa. Ino turn ka·na nanggen. Sir-ni sa·rao. Oh. How was your experience? Nice. Nice. Sir Dilman. Sakgni gadoode bilongen risky ong·a mo. Niman single. Deadly road. Yeah. Experience-de bang·en ga·suba an·chinga. Rama changgenchim ong·oba rama nokonan soke soke man·a step. Nabarangkode. Gilja nok. Iara gilja nok. Oh, cha ringchengna mena cha. Iano cha ringesa. Chai piyega, chai. গৰম লাগিব। Oh, iba kita. Malpua cha·enga, malpua. Bi·sa mitingo cha·gipako gisik ra·jok. Bajarchi iako cha·na man·ja. Bajarchi skangode re·a. Da·osa cha·man·taigenok. Cha·tokenga. Iarang. Intel jok abine. Hai, salam. De. Hai, babu. Ma'am, nga, babu ko. Oh, de, de, de. Mai class ong·jok? Hai, de, gong·e pora bine. An·seng bilamo. Ia ramako. Acha. Oh, acha, acha. Milan Nagar badi. Sampha jone. Oh, acha, acha, de. Ako de robo, misilane, babu ne? Milan Nagar Sampha jone na. Jok, de. Dongdongengaha. Upper Bagano. Miteljok. Emna. Ripengrang sakantikon mitela chakchikenenana, iano video-de bon·aigenok. Temang gimikkon matchotjok, chinga data gimikkon collect ka·jok, matchotjok. Em da·ode nokchi re·anisan ong·aigenok.